Muy buenas tardes con todos. En este video voy a explicar la evolución histórica del derecho ambiental, analizando los principales instrumentos internacionales que fluyeron en el reconocimiento de los derechos de la naturaleza en la Constitución del Ecuador de 2008. El derecho ambiental es una rama del derecho que tiene como objetivo proteger el ambiente mediante normas jurídicas. Regula también lo que es la relación entre el ser humano, el Estado y la naturaleza, estableciendo deberes, responsabilidades y límites al uso de los recursos naturales con el fin de garantizar un equilibrio ecológico y una vida digna. Esta rama del derecho surge como respuesta a los graves problemas ambientales generados por las industrializaciones, la contaminación y la explotación indiscriminada de los recursos naturales. Con el tiempo se evidenció que estos daños no solo afectan a la naturaleza, sino también a la salud, la economía y los derechos humanos, lo que hizo necesario una protección jurídica del ambiente. El Club de Roma, en 1968, fue uno de los primeros en alertar sobre las consecuencias del crecimiento económico ilimitado. A través de sus estudios se concluyó que los recursos del planeta son finitos y que, si no se cambian los modelos de desarrollo, se produciría una crisis ambiental global. La Conferencia de Estocolmo de 1972 representa el inicio formal del derecho ambiental internacional. En esta conferencia se reconoció por primera vez el derecho de las personas a vivir en un ambiente sano y se estableció la obligación de los estados en adoptar políticas para la protección ambiental. El informe de Brundtland, publicado en 1987, introduce el concepto de desarrollo sostenible, que propone un equilibrio entre el crecimiento económico, la protección ambiental y el bienestar social, garantizando que las futuras generaciones también puedan satisfacerse de sus necesidades. La Declaración de Río de 1992 sobre medio ambiente y desarrollo consolida principios fundamentales del derecho ambiental, como la prevención de daño ambiental, el principio de precaución y la participación ciudadana, fortaleciendo el rol de la sociedad en la protección del ambiente. La Constitución del Ecuador del 2008 marcó un hito a nivel mundial al reconocer a la naturaleza como sujeto de derechos. Este reconocimiento supera la visión tradicional antropocéntrica y adopta un enfoque biocéntrico donde la naturaleza es protegida por su valor intrínseco. Gracias a este reconocimiento constitucional, el Ecuador se convierte en un país pionero en materia de derecho de la naturaleza, permitiendo que cualquier persona pueda exigir jus- judicialmente su protección y fortalecimiento a la justicia ambiental. En conclusión, el derecho ambiental ha evolucionado progresivamente a través de diversos instrumentos internacionales. El Ecuador recoge estos avances y da un paso histórico al reconocer a la naturaleza como sujeto de derechos, consolidando un modelo jurídico orientado a la protección ambiental y a la responsabilidad intergeneracional. Y bueno, damos por concluido este tema. Estas son las principales fuentes que fundamentan el contenido de esta exposición.